Bonjour et bienvenue sur Madame Récré en français. Aujourd'hui, nous allons faire une délicieuse pizza au feu de bois en suivant une recette. Donc voici les ingrédients qu'on va utiliser. La pâte, crust, la sauce et cheese, le fromage. Et pour la garniture, mushrooms, olives and peppers. Champignons, olives et poivrons. Alors, numéro 1, arrange crust on pizza paddle. Donc, on va mettre la pâte sur la pelle à pizza. J'en ai une ici. Et on va mettre la pâte tout autour. Voilà, et je l'ai bien arrangée. Ensuite, add sauce on crust. Rajoutez de la sauce sur la pâte. De la sauce tomate, bien sûr. Voilà, parfait. On a bien étalé la sauce. Top sauce with cheese. Donc, on va rajouter du fromage. J'ai du parmesan. On va en mettre partout. Voilà. On a aussi mis de la mozzarella. Arrange toppings on cheese. Maintenant, on va mettre toutes les garnitures. Donc, nous avons ici des champignons. On a aussi des olives noires. Et je vais aussi mettre des poivrons jaunes, rouges, verts. On verra lesquels. Allez, c'est parti. On commence par les champignons. On en met partout sur la pizza. Voilà. Ensuite, les olives noires d'un côté, sur la moitié de la pizza. Et de l'autre côté, on va mettre les poivrons. On va aussi mettre des rondelles de tomates. Donc, on a une pizza aux légumes. Turn the temperature dial on and slide pizza into oven with paddle. Donc, il faut allumer le four et faire glisser la pizza à l'intérieur avec la pelle. On allume le four et on met la pizza sur la pelle et on l'enfourne. Turn oven off and remove pizza with paddle. Éteindre le four et retirer la pizza à l'aide de la pelle. Et la voici toute chaude qui sort du four. Slide pizza from paddle to box. On va la faire glisser dans la boîte. Donc voici la boîte à pizza. Car on fait une pizza à emporter. Et on va faire glisser la pizza à l'aide de la pelle. Slice pizza with cutter and enjoy. Découpez la pizza avec le rouleau et régalez-vous. Donc c'est parti, on va faire 4 parts. Voilà. On va prendre une part et voir à quoi elle ressemble d'un peu plus près. Et voilà, une très bonne pizza au feu de bois avec des légumes. Il ne reste plus qu'à refermer la boîte et à l'emporter pour la déguster. J'espère que cette vidéo vous a plu. Merci et à très bientôt sur Madame Récré.